Department said. The Indian Meteorological Department data showed that as one of the wettest places in the world, Cherrapunji has recorded more than 750 millimeters of precipitation in June on 10 occasions since the Indian Meteorological Department started keeping records. The Meteorological Office said that the southwest monsoon further advanced into more parts of Maharashtra, Karnataka, and Tamil Nadu. Don't forget to subscribe to the channel to keep abreast of the most important changes on the planet. Kerwit uslap naduk menemenmit haduk menta barok sisni kalapen long biang ya ka jing slei ya ka pot non ba bai thang ne la pe la isher khai biang la long thek kum hagitu ki pur bang la plaj video teng igma da pe phai bala kham jur man menta ka sau ka ba isher khai pe ya ki yeng la jan tap marsteng ya ka te ka jingking ru la jan tengkhu la jan tap ya ka tu ka jingking ru Phai sharum bat shaneng ya ka sor nong stone ngalayat keleng pan ngalape ki kendong kan shrot ladap da ke saw wat ki nalaru ki la kala saw lut mentau snem to bala shir kai sangawan ki hang ne hajing ki hang ne hawariat bai sharum wariat ngam nu chu ban pho namar la ima palat ladanga phai pat shaneng shayo nong stone ru ban pej bali ishir kai ka imat kala kamhe menta wat ya kitu kita yo baladap la dengan pai seneng sapang sete la kyu sakakti ban ringru namar bangala iting ya ka jing slei baga jing dap jong ka baik kita giyeng ge bedon harut la jantap lud da ka te parlok ya husiar bahaban ya cerum seneng namar ka kalong bama kam tam ya ki kelung kena Tenga kentu ya pi baro bat na ya pelaj ya ki kelung lani kena ban ya surok namar ka le se kala ban poi biang kham he la ban tip khub le sibun mastar prok. Hello guys, welcome back to my YouTube channel Halim Blog video. So guys, দেখুন আজকে আমি বেতাসিং এসেছি দেখুন সাউথ ওয়েস্ট গারো হিলস. So guys, বেতাসিং market is totally drawn into the water. কি বলবো অনেক পানি Jor haki cispa san posna menswa ka jingjulor kadang kham serkhei mentau snam ka sorkar Bangladesh kalamat ya ka jingduk jingkerdu ka bakrau mentau snam namar ki habban cimti ban yarab ya ki bru ki badon hakati kari